Hello, ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Mela Robokana re·baenga. Indimna ripengrangko chinga seng·engaha. Indimna soldirang man·enga. Da·o ia chinga Purakasio donga. Purakasio dolong ia. Soldirang man·enga. Iarang donga. Aro ia kenchim donga. Aro mitamde sokbakujaenga. Sokbatkujaenga mitamde. Chinga sengsoa gita nimna chinga ino dongenga. Ia chiko maichi nanga? Darong Adu. Darong Adu. Ia chian Darong Adu minga. Darong Adu minga. Darong Adu dolong, Darong Adu chimo. Cha·giparang bang·a bang·a. Dolongrang bang·a. Mitamranga ino sengsogen. Nabode. Last bazar ni. Last bazar ni. Last bazar. Last bazar. Last bazar, last bazar. Robokana wa Gobin kila. Gopinath Kilani dolong ian. Indakemna dolong gari salna choli gariko donnaijok. Sokna am·engaha Gopinath Kila playground, Gopinath Kila ma, Gopinath Kila. Gopinath Kila playground sokna am·engaha. Indakemna da·o chinga dolongko ga·batenga. Chi. Soba dongana camp dongna re·baenga iarangde. Iarangan da·o delegate parang. Rongtalbile ga·sue mesokatna playground-kon. Playground-de dal·e la. Ian Gopinath Kila playground ong·a. Gimde ian isi simba naba kojak de.